Grennarded zo evel-se kwa. Kaout a raint traoù hag o c'herent neuze là deus gaouet drol un tamm kwa. Dise kont gant ar grennarded kwa. Me me oa tomm deus Breizh. Da gamaraded ne oant ket evel tous. Nann. Ah nann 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 nann. N'eo ket memes muzik ha selaou. Ah ben nann, me oa el lise hag el lise oa ret selaou pe oa telefon oa deus e c'hiz en amzer-se ha me blije ket telefon din, telefon din. Ha pe endel oa oa des rap, rap ha traoù oan ket neuze me oa me oa lec'h all quoi, me oa gant ur c'hoarezed Gwadeg. Me oa ma-unan met se oan oan tranquille. Hag ya, ya. Hag Mont a ran da Bariz da brenañ pladennoù ha levrioù o stal Coop Breizh oa en amzer-se e Pariz. Bremañ n'eus ket n'eus ket din da'm soñj. Rue Peter rue de n'eo ket rue de Lambre, rue de Lambre eo la Mission Bretonne, Ti ar Vretoned. Hag rue Edgar Quinet oa oa ket pell hein, met oa stal Coop Breizh. Hag e c'hartier tout ar c'hartier-se. Met me n'en ket alies da Bariz kar aze oa tout Ret din kemer ur bus, un autocar a galer un tren evit mont da Bariz. Ouais, on eur pe oan yaouank, hein, ma zad, ma mamm nije ket laosket ac'hanon mont da Bariz aze ma-unan. Met goût a raen oa la stal Coop Breizh, oa le Ti-Jos, oa stal Krampouezh hag hon davarn oa ivez. Hag ba memes ru 'vel Ti ar Vretoned. Ti ar Vretoned oa kentelioù bep sort, dañsoù. Me n'en ket, n'on ket bet james met dañsoù kentelioù brezhoneg. Sonerezh a bep sort, binvioù, binvioù kozh, bombard ha tout an traoù. Ha fech-deiz e veze da sul, se on bet o wech an amzer memestra. Ha setu tout. Me me oa bet o wech e Pariz, e Coop Breizh de Breno, o levr levrioù Assimil evit deskiñ brezhoneg. Voilà, ha gant se em boa labour war evit ha 'm boa prenet un nebeud pladennoù oa en amzer-se. Soñj 'm eus oa unan gant gant Louise Ebrel hag he mamm. Eugénie Gwadeg. Ha oa an Noël gant les sœurs Gwadeg, c'hwerzhet Gwadeg. Pet ya, an el 'moa bet prenet gant ben se zo pell hein, 'meus ket soñj resis peseurt bloavezh ha tout an traoù met sur 'moa prenet tout oa tri levr assimil en amzer-se. On an bihan da gomañs hag a lec'h oa daou daou re vrasoc'h ase. Simil Morvannou? Morvannou, ya. Ah, ya. Ya. Ha dre, dre levrioù-se, 'meus dizolo, 'meus, 'meus ket dizoloet, met 'meus, 'meus gallet krog e-barzh diskamant brezhoneg, quoi. Gant levrioù Assimil Morvannou. Hag e selaouen radio. Alors, Krog oan da zeskiñ brezhoneg 'ba levr ha pe gleven e radio Gwendal Avlor pe Maurice Poulmarc'h konto soñjan oh là là. Alors pezh zo levrioù Morvannoù e kentañ penn ma skrivet 'ba levr hein, ma peus levrioù-se 'ba dir peus ket mezellet penaos penaos eo ar brezhoneg. Ur brezhoneg n'eo ket o yezh standard 'vel he ar galleg pe saozneg pe oar ket petra pehini met pep pep korn pep korn-bro 'neus 'neus e berzhioù dehon i gonon quoi. Neuze ret eo deoc'h choej à peu près da belec'h peus c'hoant voilà. Ha, ha ma n'oc'h ket ma n'oc'h ket tregeriad pe ma n'oc'h ket deus Bro-Leon pe ma n'oc'h ket Duendour pe ma n'oc'h ket nitra, oh ben peus ket me choej o non vel-se dre enfin dre dre vurzhud quoi, dre oan ket dre dre hasard. N'eus ket forzh ha A-benn ar fin, gant an amzer zo tremenet aboae e c'hellan lâret he gwir, me 'meus me 'meus soñjet deskiñ le KLT, le KLT, le KLT en amzer-se. Aboae 'meus chañjet meur a wech 'meus chañjet meur a wech 'meus chañjet àr-lerc'h. Ya, ah ya. Met nann. Memes dra ez eo, ez depend da peseurt tu oc'h. Hein? Perak peus dibabet ar brezhoneg-se, ar brezhoneg? Ah mais se zo ba fin an istor, gante, n'eo ket me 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 n'on ket me n'on ket n'on n'on. N'on ket rez bet 15 vloaz pe 17. Ah, gante, gante, hop là, hop là. Alors, ya, ya, bon, bah, moi, moi, je me suis jonge, putain, moi, je on espèce de qualité kreiz, quoi. Bon. A force penaos meus, meus disken meus un holl asambles. Disken meus un holl asambles. Ka a l'air bremañ ell an lâret hon kap de gompren à peu près, à peu près, donc de mais koulz tregeriek vel leoneg vel gwenedeg hon hag on bet buan buan hein, on bet penaos meus skouarn oa boazet quoi, klevet bep sort brezhoneg quoi. Vel zo bep sort brezhoneg quoi. Oan ket oan ket jenet, n'on ket bet jenet gant se, james. Hag el levrioù-se assimil, lâret dimp, faota ket d'ar boujennet gant se quoi. Un ka brezhoneg zo JC, liessort eo ar brezhoneg. Vel veze gwechall ur galleg. Ha bremañ ar galleg zo tout même mod. Hag vel veze gwechall tout forzh peseurt forzh forzh peseurt langaj vije bet bon. Hag setu aze 'm eus hon krog da zeskiñ brezhoneg. Hag àr-lerc'h 'm eus graet ma studioù, blablabla, mont a ran pelloc'h là. Evit 'n em lakaat da gaozeal brezhoneg? Alors, gante. Sur-mat, wech kentañ 'm eus kaozeet brezhoneg d'unan all. Se oa p'em boa tremenet alors ma levr Assimil 'm boa prenet pa oan en eilvet klas e lise. Voilà. Ha poent e klas termen, poe bachelouriezh ba fin a blez, moaien on eus oa moaien lakaat LV3 breton. Ah ben moa lakaat. Ya e Paris ya, ya. Ya, aze oa drôle. En amzer-se e vize petra? Petra? Blanquer a refe ar risk cardiaque. Ah, oh, bah, koulskoude, oui, meus ket soñj piv eo en amzer-se, mais be, be, penaos evit n'omp enskrivañ d'ur vachelouriezh, ni oa bet ur wech oa min ur gentel petra, oa ket philo pe saozneg pe n'ouzon ket petra. Hag CPE oa dezhi da sal klas, ha neuze lâret dimp, ah ben poent eo d'ar mont d'ur CDI d'ober o enskrivadur evit da vachelouriezh. Ha oa moaien tout kar d'an amzer-se 'vize reiñ da lakaat se war Minitel. Ah ben memes n'on ket gwall yaouank hein. Alors bon, 36-15 nanana nanana. Bon ok. Lak, me 'moa lakaet LV3 breut mais me oa ma-unan quoi dirak Minitel, LV3 breton. Ha o zun àr-lerc'h pe un nebeud devezhioù devezhioù àr-lerc'h Ur rener neuze, ur CPE oa dezhi en-dro d'ur c'hlas a lâret dezhi Eric Menneteau est convoqué chez le directeur. Ya, mais oa an den bon ya butuniñ a ren mais me 'moa kavet drol bout ese bout lakaet allez deut ti de bureau ur rener bon. Ah oa wait hein, forcément. Hag en ul lâret din ah mais me soñj din 'peus graet o fazi evit ho bachelouriezh. Ah bon? Peseurt vous avez mis LV3 breton. Ah ben si. Non non n'eo ket o fazi. Ah bon, ok, bon bon, mat eo alors. Yann soñje oa o fazi, se zo qu'on convoquet ac'hanon ba e vurev. Ah non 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 graet 'm eus Ya, ya, graet 'm eus emskiant oan d'ober hein, 'm eus graet. Hag en amzer-se e oa hor gelennerez brezhoneg ba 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 akademiezh Pariz pe Versailles pe oan ket. Ya. A oa ni anaven ket ha 'meus ket 'meus ket gwelet aboae hein, Mai Dupuy oa he anv. Zo un c'houer da Yann-Fulup Dupuy. Ya, Mai Dupuy. Oa kelennerez vrezhoneg ba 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 Massy dre-dan. Ba o lise, met 'oaran ket ma n'oa o bern liseidi gante. N'ouzon ket penaos A feiz, oan oet drammen ma ma bak me me 'moa labouret kalz evit ar bak me 'moa me 'moa prenet me 'moa ket prenet met kaout 'moa ul levr kozh gant Roparz Hemon a gredan a oa 30 testenn evit ar vachelouriezh. 40, voilà. Hag am boa kemeret un tamm Mireille ivez Perdenez, ya Perdenez. 40 testenn evit ar vachelouriezh. Ya, Roparz Hemon 'noa graet ur geriadur. Me oa gant testennoù ha geriadur ha testennoù ha geriadur peogwir oa se oa testennoù memes tra oant ket aes hein. Hag bon ben 'benn ar fin 'moa voilà 'moa se oa un arnodenn dre gomz quoi, se oa ret din komz. Peseurt notenn Fabit? 19. Ya, a oan kontant. Ah ben non. Oh, zo non mais pezh zo, se oa un tamm Mai Dupuy pen oa duellet ma listenn ma listenn pennadoù oh 'neus lâret ah mais se zo traoù ur plac'h oa da'm a-raok pehet ma-se 'ma chañchet bremañ met peher en un arnodenn dre gomz 'vezer degemeret ha lâret deoc'h het da breparo se, lakaet en ur c'horn deus he zal, hag an all oa tremen. Ha cheit oan labourat war ma 'meus ket soñj peseurt testenn oa, un destenn hir ha gant gerioù diaes ha 'moa ket soñj deus deus se tout hag ar plac'h oa da'm a-raok oa oa he zestenn dezhi oa ur ganaouenn deus Gilles Servat. Mais me soñj me se zo aes, se zo aes, n'eus un dra n'eo ket aes, mais pep hini 'noa graet graet ar choaz quoi. Ah mais me oa Evel me oa dégoûté quoi. Me zo assez gant passé simple ha traoù sorse ha conjonctivite ha tout an traoù ha hi zo gant un dra aes hag goulennoù oa aes hag ur pennad oa tout an traoù oa e galleg. Et qu'est-ce que ça veut dire qu'est-ce que ça veut dire je sais pas an daol? Ben ça veut dire la table et pourquoi c'est pas. Mais ouais, c'est mais ouais gant passé simple la machine mais ouais mais mais bon ben Mike Dupuis ne se l'arrêtait bon ben je suis embêté, je suis embêté, c'est difficile vos textes. Bon bon a-benn ar fin hi neus lâret n'oc'h ket capable de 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 lâret le passé simple à toutes les personnes. Ah ben lâret 'meus ah ben nann peogwir Morvannou 'neus lâret 'vize ket implijet, 'meus ket disket. Ah bon, bon, bah, ya, duerei, duerei, bon, han da lakaat Nantek, dac'h. Ah, me oa kontant. Me oa kontant. Hag bon, se oa petra neuze oen, voilà. Donc plop, plop, plop. Hag ar lec'h 'meus graet ma studioù petra oa me 'moa c'hoant mont da Roazhon evit studial ar brezhoneg met ma zad ma mamm oant ket kontant oant ket kontant. Me oa